Bonsoir à tous. Guten Abend alle zusammen. J'espère que vous allez bien. Ich hoffe, euch geht's gut. Vous avez passé une bonne journée. Habt ihr einen guten Tag gehabt? Ne soyez pas timide. Hein, Nur nicht scheuchen. Ok. Aujourd'hui, nous allons voir le thème, Heute wollen wir das Thema anschauen. le jugement de Dieu. Eben der Gott auf der Anklagebank. Le plus grand des procès. Der grösste von der Prozess. Généralement, lorsque vous partez dans le christianisme Also normal, wenn ihr ins Christentum schauen ou d'autres religions, oder andere Religionen, on nous parle toujours hört man immer reden davon, que Dieu va nous juger. dass Gott uns richten N'est-ce pas? oder nicht? Mais aujourd'hui, Aber heute, nous allons parler du fait que c'est Dieu qui va être jugé. wenn wir mal schauen, eine Sicht anschauen, wo Gott gerichtet wird. Et c'est pourquoi Und wegen dem c'est le plus grand des procès. Wegen dem ist das der grösste von den Prozessen. Il n'y a aucun procès qui est plus grand que le procès de Dieu. Es gibt keinen grösseren Prozess, also Gerichtsverfahren wie das von Gott. Dans 1 Jean 4, In 1. Johannes 4, le verset 8, Vers 8, la plus belle définition de Dieu qui n'existe dans aucun autre livre que la Bible. die schönste Definition von Gott, die es in keinem anderen Buch gibt, weder in der Bibel. Vous n'allez pas trouver cette définition ailleurs que dans la Bible de Dieu, sur Dieu. Das, was hier über Gott gesagt wird, das findet ihr in keinem anderen Buch, weder in der Bibel. Celui qui n'aime pas Der nicht liebt, n'a pas connu Dieu, hat Gott nicht kennt, car Dieu est amour. weil Gott ist Liebe. Cherchez-moi un livre où vous allez trouver le fait qu'on doit vous dire que Dieu est amour. Suche mal ein anderes Buch, das sagt, dass Gott Liebe ist. Aucun livre. Nicht ein Buch. Je ne dis pas que Dieu est aimant. Comment? Je ne dis pas que Dieu est aimant. Immer. Ich sage nicht, dass Gott liebend ist. On dit que sa nature même, Ich sage, seine Natur c'est l'amour. ist die Liebe. Est-ce que vous comprenez, les amis? Versteht ihr? Donc, la Bible ne dit pas que Dieu est puissance. Die Bibel sagt nicht, dass Gott Macht ist. Bien que Dieu soit puissant. Aber Gott ist schon die Macht. La Bible ne dit pas que Dieu est miséricorde. Die Bibel sagt nicht, Gott ist gnädig. Bien qu'il soit miséricordieux. Weil er doch Gott barmherzig ist. Mais sur l'amour, Aber über die Liebe on dit qu'il est l'amour. sagt man, er ist die Liebe. Parce que dans le principe de Dieu, Weil im Prinzip Gottes c'est le pouvoir de l'amour. ist es die Macht von der Liebe. Dieu ne menace pas les gens pour qu'ils viennent à lui. Gott tut nicht die Leute erpressen, dass sie zu ihm kommen. Dieu ne tue pas les gens pour qu'ils viennent à lui. Gott tut nicht die Leute töten, dass sie zu ihm kommen. Il n'effraie pas des personnes. Er tut ihnen nicht Angst machen. Si vous partez dans un endroit Wenn ihr jetzt in einen Ort geht, où on vous effraie pour que vous donnez votre vie à Dieu, dass wenn wir euch nachher dort Angst macht, dass sachez ihr que c'est pas la euer vérité. Leben in Gott kennt, müsst ihr wissen, dass das nicht die Wahrheit ist. Parce que Dieu est amour. Weil Gott ist C'est Liebe. pas l'amour qui attire les gens Es ist durch die Liebe, die er die Leute an sich zieht. et non pas la condamnation. Und nicht durch die Verurteilung. Mais Dieu a un ennemi. Aber Gott hat einen Feind. Parce que le principe de Dieu, c'était l'amour du pouvoir. Weil das Prinzip Gottes ist die Macht von der Liebe. Excuse-moi, je vais corriger. Ich tue das schnell Le korrigieren. principe de Dieu, c'est le pouvoir de l'amour. Aber das Prinzip Gottes ist Macht durch die Liebe. L'amour Die Liebe n'est possible que s'il y a la liberté. ist nur möglich, wenn man hat Freiheit, den freien S'il n'y Willen. a pas de liberté, Wenn es keine Freiheit hat, hat es keine Liebe. c'est pourquoi Dieu a créé les êtres libres Wegen dem hat Gott die Menschen, alle Wesen, frei geschaffen, Pour mit faire le freiem bien. Willen. Um gut zu machen, mais gut qui zu peuvent faire machen le mal s'ils ne veulent pas suivre Dieu. oder Sünde machen, wenn sie nicht wollen, Gott folgen. Dieu n'a pas créé le mal. Gott hat nicht das Böse geschaffen. Il a créé l'homme Er hat den Menschen pour faire le geschaffen, bien, um Gutes zu machen, mais qui a la possibilité de faire le mal. aber mit der Möglichkeit, Böses zu machen. Ce n'est pas Dieu qui a rendu le mal actuel. Gott hat nicht das Böse aktuell gemacht. C'est l'homme en désobéissant à Dieu qui a choisi de faire le mal. Es war der Mensch, den er hat gewählt, zu sündigen, was er hat das Böse gemacht. S'il n'y a pas de liberté, Wenn es keine Freiheit il n'y a hat, pas d'amour. hat es keine Liebe. Les robots, celui-ci, Ein Roboter, il exécute seulement ce que je lui dis. der nur ausführen, was ich ihm sage. Vous avez le GPS dans votre voiture. Haben ja auch Navigation im Auto. Lorsque vous mettez le GPS, Wenn ihr hier etwas eingeben, vous tournez à gauche. nachher geht ihr links, Le GPS dit non, tournez à droite. nachher sagt die Navigation nein, rechts. Vous n'obéissez pas au GPS.
Wenn dem nicht folgt, Est-ce que le GPS se dit « Ah, je suis triste, tu as brisé mon cœur sagt nachher die Navigation, ja, jetzt bin ich traurig, hast du mir nicht gefolgt. » Non, Nein, parce que c'est un robot. weil es so ein Roboter ist. Dieu n'a pas créé de robot. Gott hat nicht Roboter geschaffen. Il a créé chacun d'entre nous avec la possibilité de choisir Er hat jeden einzelnen von uns geschaffen, dass wir frei wählen ou le rejeter. können, ihn annehmen oder ihn zu verwerfen. Dans le livre Im Buch d'Apocalypse Offenbarung 14, 14, verset 6, Offenbarung 14,6. ça fait partie des derniers messages que Dieu annonce à l'humanité. Es ist eine der letzten Botschaften, die Gott in der Menschheit übergibt. Dans le verset 7, Im Vers 7 on nous dit « Craignez Dieu heisst fürchtet Gott, donnez-lui gloire, gebt ihm Ehre, car l'heure de son jugement est venue. weil die Stunde von seinem Gericht ist gekommen. Généralement, Normalerweise nous aimons présenter ça comme le jugement du monde. tun wir das so in den Leuten aufzeigen, dass das Gericht von der Welt ist. Mais si vous partez dans le mot grec ici, Aber wenn wir gehen ins griechische Wort on parle d'auto-jugement. heisst es Selbstgericht. C'est Dieu qui est d'abord jugé dans le conflit cosmique. Es ist zuerst Gott, der wird gerichtet im kosmischen Konflikt. Donc il s'agit ici d'abord du jugement de Dieu. Also als erstes ist es das Gericht von Gott. La question qu'on doit se poser, mais pourquoi Dieu doit être jugé? Und nachher die Frage, die wir uns stellen, wieso muss Gott gerichtet werden? Vous pensez que vous pouvez aller dans une autre religion, on vous dit qu'on va juger un Dieu. Wenn ihr in andere Religionen Gemeinden hört, dass Gott muss gerichtet werden. Vous avez vu un président qui accepte d'être jugé par les gens qui sont petits? Habt ihr schon mal ein Land gesehen, wo der Präsident das annimmt, dass seine Untertanen ihn richten? Mais dans le christianisme, Aber im Christentum Dieu dit, vous pouvez me juger. sagt Gott, ihr könnt mich richten. Pourquoi on va juger Dieu? Und wieso machen wir das? La Bible nous dit dans Apocalypse chapitre 12, Die Bibel sagt in Offenbarung 12, verset 7, Vers 7, qu'il y a eu guerre dans le ciel. dass es im Himmel hat Krieg gegeben. Michael et ses anges Michael und seine Engel combattit contre le dragon et ses anges. haben gekämpft gegen Drachen und seine Engel. J'ai bien souligné le mot guerre pour que vous voyez en jaune. Ich tue gerne das Wort Krieg Il unterstreichen. n'y a pas de fusil dans le ciel. Im Himmel hat es kein Gewehr Le gehabt. mot guerre qui est là, Das Wort, das dort c'est le ist, mot grec das ist das griechische Wort polemos, Polemos. qui veut dire polémique. Das heisst Polemik. Il y a une polémique dans le ciel. Aber es hat eine Polemik im Himmel. Satan a commencé à véhiculer le mensonge de Dieu. Und Satan hat die Lüge, Lüge über Gott verbreitet. À cause de ce mensonge, Und wegen dem Lob le ciel s'est polarisé. und wegen dem hat nachher der Himmel hat sich gespalten. On nous dit dans le verset 4 d'Apocalypse Und im Vers 4 von Offenbarung 12 sagt que es, le serpent qui est le diable, eben die Schlange, wo ist der Satan, Satan, also der Teufel Satan. Satan veut dire adversaire. Und Satan soll ja heissen Widersacher. À cause de ça, Und wegen dem il a amené le tiers des anges avec lui. hat er ein Drittel der Engel auf seine Seite gebracht. Imaginez quelqu'un qui parle mal de vous Stell dir vor, jemand, der dort schlecht über euch redet. et finalement convainc tout le monde de mensonges qu'il dit sur vous et tout le monde vous fuit. Und nachher kann der die Leute überzeugen mit einem Logo über euch und nachher tun euch alle Leute meiden. Voilà le ciel qui est divisé en deux. Und nachher eben der Himmel, der ist in zwei gespalten. Michael et ses anges Michael und seine Engel et Satan et ses anges. und Satan mit seinen Engeln. Dieu n'a pas créé Satan. Gott hat nicht Satan geschaffen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Dieu a créé Lucifer, Gott hat Luzifer geschaffen. qui était le porteur de lumière. Il n'était pas la lumière, il était le porteur de lumière. Er war der Träger des Lichts. Er hat nicht das Licht geschaffen, aber er ist der Träger Mais des par son Lichts. libre arbitre, Aber weil er auch einen freien Willen il a hatte, décidé hat er sich entschieden, de désobéir à Dieu. Gott ungehorsam zu sein. Vous allez me dire, mais Dieu savait, pourquoi si Dieu savait, pourquoi il a créé Lucifer? Und nachher könnt ihr sagen, ja, Gott hat das vorausgewusst. Wieso hat er denn ihn gleich geschaffen? Mais si on comprend le caractère d'amour de Dieu, Aber wenn man versteht den Charakter von der Liebe von Gott, ce que Dieu connaît d'avance, das, was Gott voraus ce weiss, n'est pas lui qui cause cela. es ist nicht er, der das verursacht. Vous comprenez? Dieu respecte le libre arbitre de tout le monde, Weil Gott tut jede einzelne Person seinen freien Entscheid mais il espère akzeptieren. toujours que nous soyons sauvés. Aber er hat immer die Hoffnung, dass wir uns bekehren und gerettet werden. Donc voilà le ciel divisé en deux. Und eben hier der Himmel in zwei. La question qu'on doit se poser, Und die Frage, die wir uns stellen, comment Dieu va être justifié?
Wie wird Gott gerechtfertigt werden? S'il y a le conflit entre deux personnes, comment vous allez faire? Wenn es einen Konflikt zwischen zwei Personen was macht man? Quelqu'un peut me dire, Kann es jemand beantworten? si vous avez le conflit entre deux personnes, Wenn es einen Konflikt zwischen zwei vous avez un Personen problème, voici Tony qui est là, j'ai un problème avec lui. und dann eben der Toni ist und ich habe ein Problem mit ihm. Comment on va régler ce problème? Wie wollen wir jetzt das Problem beiseite schaffen? Ok, je m'en vais porter plainte à Tony. Aber ich tue jetzt Anzeige gegen ihn machen. Et il est convoqué au tribunal. Und nachher kommt er vor das Gericht. Et le jour qu'il vient au tribunal, Der Tag, wo er kommt. il vient voir que c'est moi le juge en même temps. Und nachher sieht er, dass ich auch noch der Richter bin. Alors, qu'est-ce que Tony va dire? Und nachher, was sagt der Toni? Que c'est pas juste. Was es nicht gerecht ist. Est-ce qu'on est clair là-dessus? Haben wir das verstanden? Et la Bible nous avait déjà dit ça. Und die Bibel hat uns das auch gesagt. La Bible nous dit dans Deutéronome 19, verset 15, Die Bibel sagt in 5. Mose. 5. Mose 1915, un seul témoin ne suffira pas contre un homme pour constater un crime. aber ein Zeuge reicht nicht, um einen Menschen zu verurteilen. Et qu'il faut toujours 2 ou 3 témoins pour une décision. Es braucht immer 2 oder 3 Zeugen für ein Urteil zu fällen. Mais dans le verset 16 à 17, Und im Vers 16 und 17 je veux qu'on puisse lire en allemand parce que c'est très intéressant. kann jemand auf Deutsch lesen, das ist dann wichtig. Deutéronome 19, verset 16 à 17. Aber 5. Mose. Deutéronome 19. 19, ja. 19. 19. Wenn ein frevelhafter Zeuge gegen jemand auftritt, um ihn einer Übertretung zu beschuldigen, so sollen die beiden Männer, die eine Sache miteinander haben, vor den Herrn treten, vor die Priester und Richter, die zu jener Zeit sein werden. Und die Richter sollen gründlich nachforschen, und wenn der falsche Zeuge ein falsches Zeugnis wider seinem Bruder gegeben hat, Ok. 16, 17. On voit ici qu'il y a un faux témoin. Aber hier sehen wir, was es ein falscher Zeuge La ist. Bible te dit que si quelqu'un se lève pour accuser quelqu'un, Wenn aber jemand aufsteht, um jemanden anzuklagen, les deux doivent comparaître dass die zwei müssen vortreten devant Dieu vor Gott ou oder devant les sacrificateurs vor einem Hohepriester ou les juges en fonction. oder die Richter in der Mais Funktion. dans ce texte-ci-là, Aber in diesem Text est-ce que Dieu peut être juge? kann Gott hier Richter sein. Non, il est accusé. Nein, weil er ist ja angeklagt. Il faut une partie neutre Es braucht eine neutrale Person oder pour eine Partei, juger Dieu et Satan. um Gott. Gott und Satan zu richten. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Qui n'a pas compris? Wer hat es nicht verstanden? Tout le monde a compris? Tu as compris? Ok, je vais reprendre. Ich fange nochmal an. Donc quand vous ne comprenez pas, dites-moi, le but n'est pas d'avancer. Eben, wenn ihr etwas nicht versteht, müsst ihr sagen, es ist nicht das Ziel, ist nicht, was man vorwärts geht. La Bible nous dit Die Bibel sagt que s'il y a uns, le conflit entre deux personnes, wenn es einen Konflikt Il faut zwischen que- zwei Personen hat, il faut que ces personnes se mettent devant Dieu pour être jugées. dass die zwei Leute müssen vor Gott kommen und gerichtet werden. Mais ici, Aber hier, dans l'histoire du conflit dans la Bible, in der Geschichte vom Konflikt in der Bibel, Satan est l'accusateur Satan tut ja Gott anklagen. et Dieu est accusé. Und Gott ist angeklagt. Donc Dieu ne peut pas être accusé Also Gott kann ja nicht angeklagt sein et être gerichtet. juge. C'est pourquoi il faut une partie neutre Und pour wegen dem juger. braucht es eine neutrale Partei, die dann das richten. Quelle est cette partie neutre? Und wer ist die neutrale Partei? Vous savez que le juge, c'est celui qui n'a jamais été présent Aber der Richter ist der nie anwesend ist, lorsque le conflit s'est passé. wo der Konflikt hat angefangen. Vous savez ça? Tous les juges au tribunal, ils n'étaient pas là quand c'était là. Weil alle Richter sind nie anwesend gewesen, wo etwas ist zwischen zwei Personen. On leur présente les faits. Wir tun die Et Fakten juge. bringen und sie tun nach dem richten. Alors qui devait juger Satan et Dieu? Und eben wer tut denn hier Gott Les und anges? Satan richten? Die Engel? Nein, Ils étaient présents. sie sind anwesend gewesen. Qui devait les juger? Wer? Non. Die Menschen. C'est pourquoi l'homme a été créé après le péché. Wegen dem ist der Mensch nach der Sünde erschaffen worden. Il a été créé après le péché Er ist geschaffen worden nach der Sünde, pour juger ce conflit cosmique. um den kosmischen Konflikt zu richten. Qui n'a pas compris? Wer hat nicht verstanden?
Je vais vous donner un texte qui vous confirme ce point-là. Ich gebe euch jetzt einen Text, der das bestätigt. Si vous partez dans 1 Corinthiens 6, 1. Korinther 6, versets 2 à 3, Vers 2 und 3. Paul utilise l'expression le futur ici là. Eben, Paulus soll hier den Ausdruck von der Zukunft benutzen. Ne savez-vous pas que nous jugerons le monde? Wisst ihr nicht, dass wir die Welt richten werden? Ne savez-vous pas que nous jugerons les anges? Quel ange il parle ici? Und wisst ihr nicht, dass wir die Engel richten werden? Il Von parle welchem du Engel soll futur. ihr hier reden? Er redet hier von der Zukunft. Parce qu'il y a quelque chose qui s'est passé qui fait à ce qu'on ne peut pas juger maintenant. Weil etwas ist dann passiert, dass man nicht gerade jetzt richten kann. Vous savez ce qui s'est passé? Wisst ihr, was ist passiert? Quand Satan est venu voir Adam et Ève. Wo Satan ist hat Adam und Eva besucht. Imaginez, Könnt ihr euch vorstellen? vous savez que vous devez être condamné pour 20 ans de prison ou 100 ans de prison. Stellt euch vor, ihr wisst, ihr habt Gefängnis vor euch, vielleicht 20 Jahre, Et vous connaissez le juge. und ihr kennt den Richter, Vous connaissez où il habite. und ihr wisst, wo er wohnt. Vous allez passer tout le temps pour essayer de le corrompre, c'est pas vrai? Könnt ihr vorbeigehen und versuchen, ihn zu bestechen. Et c'est exactement ce que Satan est venu faire à Adam et Ève. Und das hat Satan gemacht mit Adam und Eva. Parce qu'il sait très bien, Weil er hat genau gewusst, si un juge est corrompu, il ne peut pas juger une affaire. wenn ein Richter korrupt ist, kann er nichts mehr richten. C'est pourquoi il est venu dans le jardin Wegen dem ist er in den Garten gegangen, pour essayer zu probieren, de convaincre Ève Eva zu überzeugen, de ne pas suivre Dieu. nicht Gott zu folgen. Et finalement, qu'est-ce qui s'est passé? Und am Ende, was ist passiert? Ils ont péché. Sie haben gesündigt. Donc ils sont disqualifiés pour juger le conflit cosmique. Und durch das sind sie unbrauchbar geworden, für das kosmische Konflikt zu richten. Qui n'a pas compris jusqu'à maintenant? Habt ihr alle verstanden? Alors, Adam était qui? Also Adam ist wer gewesen? Wer ist Adam gewesen? Dans Luc chapitre 3, In Lukas Kapitel 3, verset 38, Vers 38, on dit qu'il était le fils de Dieu. heisst er ist der Sohn Gottes gewesen. Retenez bien ça. Das müsst ihr jetzt im Kopf Adam behalten. était le fils de Dieu Adam ist der Sohn Gottes gewesen. par création. Durch die Schöpfung. Et Adam était le roi de la terre. Und Adam ist der König gewesen von der Welt. Le psaume chapitre 8 est clair là-dessus. Und Psalm Kapitel 8 tut das klar Où Dieu a donné definieren. la domination à Adam. Wo Gott hat die Herrschaft von der Erde in Adam übergeben. Et lorsque Adam a péché, Und wo Adam gesündigt hat, il a perdu son territoire. hat er die Herrschaft verloren. Il est devenu esclave de Er ist Satan. Sklave Satans geworden. Vous n'avez pas remarqué plusieurs fois Jésus utilise l'expression parlant de Satan? Habt ihr nicht schon gemerkt, dass Jesus vielmal, wenn er über Satan redet, den Ausdruck gebraucht? Le prince de ce monde. Der Prinz von dieser Welt. Pourquoi il dit le prince de ce monde? Wieso sagt er der Prinz von dieser Parce que Welt? Satan a pris le pouvoir sur Adam et Ève. Weil Satan hat die Macht, die Gott die Adam und Eva gegeben hat, übernommen. Est-ce que vous savez, dans lors de la tentation Weil wisst ihr, wo er ist in der Versuchung de war? Jésus, Die Versuchung von Jesus. dans Luc chapitre 4, In Lukas Kapitel 4 Satan dit à Jésus, sagt Satan Jesus, prosterne-toi du von mir nicht et m'adore. und du mich anbeten. Je te donnerai toutes ces choses-là. Und ich werde die ganze Reichtum Car elle m'a été donnée. weil sie sind in mir gegeben worden. Qui lui a donné? Wer hat sie ihm gegeben? Adam. Adam. Donc il est devenu celui qui dirige ce monde. Und durch das ist er der Herrscher von dieser Welt geworden. Adam a tout perdu. Adam hat alles verloren. Il est devenu esclave, Er ist Sklave geworden, sa femme est esclave, seine Frau auch. tous ses descendants esclaves du Satan, Seine Nachkommenschaft sind Sklaven et il ne peut geworden. plus juger le conflit Und entre er eux. hat nachher nicht mehr können richten, den Konflikt zwischen Gott und Satan. Alors comment Dieu va faire alors? Also, wie hat Gott das Problem gelöst? Parce qu'il a perdu son territoire. Weil er hat ja seine Herrschaftsgebiet verloren. Sa conception de Dieu a changé. Und sein Auffassungsvermögen von Gott hat auch Parce geändert. qu'il a commencé à avoir peur de Dieu. C'est pas Weil er vrai? hat einfach Angst bekommen von Gott. Et il a perdu sa fonction de juge. Und eben seine Funktion als Richter hat er verloren. Posons-nous la question maintenant. Jetzt müssen wir uns die Frage stellen, Comment Dieu va restaurer l'homme? wie tut Gott den Mensch wieder in ursprünglichen Puisque l'homme doit juger, Zustand bringen? comment Dieu va sauver le pécheur sans sauver le péché? Wie tut Gott den Sünder retten, ohne die Sünde zu retten? Comment Dieu va détruire le péché sans détruire le pécheur? Und wie tut er die Sünde zerstören, ohne den Sünder? Parce que Weil
Ce que Dieu aime le plus, Das, was Gott am meisten liebt, c'est qui? ist wer? L'homme. Der Mensch. C'est pas vrai, il nous aime, n'est-ce pas? Liebt uns, oder nicht? Ce que Dieu aime le plus, Das, was Gott am meisten liebt, aime ce que Dieu hait le plus. das, was Gott am meisten liebt, quoi? Ce que Dieu aime le plus, l'homme, Mir. aime ce que Dieu hait le plus, qui est le péché. Und wir lieben am meisten das, was Gott hasst, die Sünde. Nous aimons quelque chose que Dieu hait. Wir haben etwas gern, was Gott hasst. Comment Dieu va séparer ce qu'il aime de plus avec ce qu'il hait le plus? Wie kann Gott das trennen, das, was er am meisten liebt, mit dem, was er am meisten hasst? Donc Dieu veut sauver le pécheur sans sauver le péché. Aber weil Gott will ja den Sünder retten, ohne die Sünde zu retten. Et ça, c'est une équation difficile. Und das ist eine schwere Aufgabe. N'est-ce pas, les amis? Oder nicht? Qui est maître? C'est un chirurgien qui va faire cette opération. Wer möchte der Chirurg sein, der die Operation macht? Si vous partez sur une table de chirurgien, il ne peut pas séparer le péché. Oder der Chirurg kann nicht auf dem Operationstisch die Sünde rausschneiden. Je vous ai dit tout à l'heure que Luc chapitre 3 verset 38 nous dit Ich habe euch gesagt vorhin, Lukas 3, Adam 38, était le fils de Dieu. dass Adam der Sohn von Gott war. Si Dieu doit venir restaurer cela, comment il doit faire? Und wenn Gott das will, wieder gut machen, wie muss er kommen? Zweiter Sohn. So. So. Avec son Deuxième. fils. Il doit envoyer son fils, c'est ça. Pourquoi? Man muss seinen Sohn schicken, wieso? Vous allez comprendre pourquoi. Deuxième. Ihr werdet verstehen, wieso. Lévitique 25, Sind c'est le ja. deuxième livre, c'est le troisième livre. Trois. Troisième. Aber 3. Mose Troisième Mose. 25, Tu avais une question? 25, 47 bis 49. On va lire le verset 25 d'abord Zuerst Vers 25. et le verset 47. Vous allez me dire exactement comment la Bible est un livre qui nous dit tout. On n'a pas besoin de dire quoi que ce soit. Aber und ihr werdet sehen, dass die Bibel alles sagt und wir müssen nichts sagen. C'est bien? Le verset 25 d'abord. 25. Lévitique 25, Ah, 25. Ja. verset 25 d'abord. Dass wenn dein Bruder verarmt und etwas von seiner Habe verkauft, so soll sein nächster Verwandter kommen und einlösen, was sein Bruder verkauft hat. Donc si ton frère a vendu, il devient pauvre, n'est-ce pas? Aber wenn deine Brüder verkauft hat, ist wird er arm. Il a un droit de rachat, n'est-ce pas? Hat ein Wiederkaufsrecht. Mais c'est que celui qui doit le racheter doit être de sa famille. Aber der es wieder kaufen kann, muss von seiner Familie sein. On est d'accord là-dessus. Versteht ihr das? Maintenant, lis le verset 47, ma soeur, Der 47 à 48 bis 48. ou à 49. Oder auch bis 49. Wenn irgendein Fremdling oder Beisasse bei dir zu Besitz kommt und dein Bruder neben ihm verarmt und sich dem Fremdling oder Beisassen bei dir oder jemanden von dessen Sippe verkauft, so soll er, nachdem er sich verkauft hat, das Recht haben, wieder frei zu werden, und es soll ihn jemand unter seinen Brüdern einlösen. Oder sein Oheim oder sein Vetter oder sonst sein nächster Blutsverwandter aus seinem Geschlecht. Oder wenn er selbst so viel aufbringen kann, so soll er selbst sich einlösen. Merci. On nous dit si un étranger, qui était l'étranger sur la terre? Aber und hat Tobi gesagt, wenn ein Fremder kommt, wer ist der Fremd gewesen von Satan, der das war. Erde? Satan. Et qui est devenu pauvre? Und wer ist arm gekommen? Adam. Adam. Si Dieu doit racheter Wenn jetzt Gott muss das wieder kaufen, Adam, Adam wieder on nous kaufen, dit qu'il doit être de sa famille. heisst, er muss von seiner Familie sein. Vous comprenez? Versteht ihr? Est-ce que vous comprenez pourquoi on dit Jésus, fils de Dieu? Versteht ihr, wieso sagt man, was Jesus Sohn Gottes genannt wird? Parce que le premier fils de Dieu a échoué. Weil der erste Sohn Gottes ist gefallen. Pour que Dieu le rachète, Und dass Gott ihn wieder il faut qu'il zurückkaufen kann, vienne pour devenir le fils de Dieu. muss er kommen als Sohn Gottes wieder, Pour le racheter. um ihn zu kaufen. Là où Adam a échoué, Dort, wo es Adam gefallen ist, c'est là où Jésus a eu la victoire. dort war es, gewesen, wo Jesus hat den Sieg errungen. Adam était dans le jardin, Adam war im Garten, gewesen, avec tous les fruits. mit allen Früchten. Il n'avait pas faim, Er hat nicht Hunger gehabt, mais il a péché. aber er hat gesündigt. Jésus, Und Jesus, dans le désert, in der il Wüste, n'avait rien à manger. hat nichts zu essen Il gehabt, était tenté pour manger. ist versucht gekommen, um zu essen, Il n'a pas tombé. Il n'est pas und er tombé. ist nicht gefallen. C'est pas vrai? Ist das nicht wahr? Adam, Adam, le vendredi, am Freitag, Dieu a fait endormir Adam. hat Gott in einen tiefen Schlaf Il a ouvert gemacht. quoi? Sa côte. Was hat er aufgetan? Seine Rippen, also Pour seine qui? Seite, für wer?
Eva. son épouse. Für seine Frau, für seine Jésus, Jesus sur la croix, auf dem Kreuz, un vendredi, am Freitag. sa côte a été ouverte pour qui? Und seine Seite ist für wer auf? L'église, son Aufgemacht épouse. Für seine Kirche, auch für seine Braut. Wasser und C'est pourquoi la première tentation de Jésus, Wegen dem die erste Versuchung von Jesus, lorsque Satan dit, tu transformes ce pied en pain, wo Satan sagt, Jesus, du den Stein in Brot verwandeln. qu'est-ce que Jésus dit? Was sagt Jesus? L'homme ne vivra pas de pain seulement. Dass der Mensch nicht nur von Brot allein leben. Jésus cite Deutéronome 8, verset 3. Jesus tut hier die Bibel zitieren. Allez regarder ce qui signifie homme dans Deutéronome 8, verset 3. Aber gehen wir schauen, was dort die 5. Mose, Deutéronome 8, verset 3. 8, Vers 3 geschrieben ist. Vous savez que c'est le mot Adam. Wisst ihr, was dort das Wort Adam benutzt wird? Jésus est tenté, Jesus ist il versucht. répond comme Adam. Gibt Antwort wie Adam. Est-ce que vous voyez ça, les amis? Versteht ihr? Donc, il est venu pour racheter Adam Ist zum gekommen, Adam wieder zu et pour freizukaufen. restaurer la fonction de l'homme. Wieder die Funktion, die der Mensch ursprünglich wieder herzustellen. Et cette histoire était déjà rencontrée dans la Bible. Und die Geschichte ist schon in der Bibel erzählt gekommen. Qui connaît Ésaü et Jacob? Wer kennt Esau und Jakob? Qui était le premier? Wer war der Erstgeborene gewesen? Ésaü. Der Esau. Il a vendu son droit de naissance. Hat sein Geburtsrecht verkauft. Lui qui devait avoir l'héritage. Der hat zählt haben. Il a vendu avec le plat de quoi? Und hat verkauft für was? Für eine Nahrung. Comme Für Adam. Linsen. C'est pas vrai? Wie Adam. Et comment son frère a récupéré ce droit de naissance? Und wie hat seine Brüder das wieder zurückgekommen. Il zurückgewonnen? a porté la peau comme son frère. Hat ein Fähli angetan, dass in seinen Brüder C'est pourquoi kriegt. Jésus doit prendre la peau d'Adam. Wegen dem hat Jesus müssen die Haut von Adam haben. Est-ce que vous comprenez, les amis? Versteht ihr? Afin que par lui, on ait la bénédiction maintenant. Dass wir durch ihn den Segen haben können. Dieu avait déjà raconté cette histoire. Und Gott hat die Geschichte schon erzählt. Donc maintenant, Und jetzt, on va répondre à la question comment justifier Dieu. jetzt wollen wir die Frage beantworten, wie tun wir Gott rechtfertigen? On a vu que pour que une affaire soit réglée, Wir haben ja gesehen, das Problem zu lösen, il faut 2 ou 3 témoins. braucht es 2 oder 3 Zeugen. Qui est le premier témoin? Wer C'est ist der Jésus. erste Zeug in diesem Gericht? On sait que c'est Jésus. Wir wissen, das ist Jesus. Jésus est venu sur la terre. Jesus ist auf die Erde gekommen. Il dit dans Jean 17, verset 3 In Johannes 17, Vers 3 sagt er, et le verset 4, und 3, le verset 3 à 4, Vers 3 bis 4. il dit la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent. Das ewige Leben ist, dass sie dich kennen. Le verset 4, il dit, Der Vers 4 sagt, je t'ai glorifié sur la terre, ich habe dich verherrlicht auf Erden j'ai achevé l'œuvre que tu m'as demandé de faire. und ich habe das Werk vollendet und du mir hast aufgetragen. Que veut dire glorifier? Was heisst hier verherrlichen? Glorifier veut dire donner l'opinion, un bon jugement sur Dieu. Verherrlichen heisst etwas Gutes über Gott sagen. Quand Jésus est venu sur la terre, Wo Jesus auf der Erde il ist venait gekommen, rendre témoignage au Père ist er gekommen, Zeugnis machen für den Vater. pour montrer Und zu que zeigen, Dieu n'est pas comme les pharisiens voulaient le présenter. dass Gott nicht ist, wie die Pharisäer ihn haben wollen Que darstellen. Dieu n'est pas comme les gens voulaient le présenter. Dass Gott nicht ist, wie die Leute ihn darstellen. Un Dieu qui veut tuer des personnes. Ein Gott, der will die Menschen töten. Un Dieu qui veut faire la différence. Non. Ein Gott, der macht Unterschiede. Jésus mangeait avec les gens de mauvaise vie. Und Jesus hat auch mit Leuten gegessen, die schlechte Sünden Sans sind. participer à leur péché. Aber ohne Teilhabe an ihren Sünden. Jésus est venu montrer qui est réellement le Père. Jesus ist gekommen zeigen, wer der Vater wirklich ist. Mais il faut un autre témoin, Aber es braucht noch einen anderen Zeuge, à part Jésus. außer Jesus. Qui est ce témoin-là? Wer ist der Zeuge? C'est vous et moi. Das sind ihr und ich. Vous savez ça, les amis? Wisst ihr das? Nous, c'est pourquoi la Bible dit, Wegen dem sagt die Bibel, vous êtes mes témoins. ihr seid meine Zeugen. Pourquoi on est témoin de Dieu? Wieso sind wir Zeugen von Gott? On est témoin parce qu'on doit venir, il y a un jugement qui se passe. Wir sind Zeugen, weil da ein Gericht stattfindet. Même Jésus a dit, vous serez mes témoins, à commencer par où? Und Jesus hat auch gesagt, ihr werdet meine Zeugen sein. À Jérusalem. Aber von von Jerusalem. Donc le chrétien, c'est un témoin parce qu'il y a une grande controverse. Weil der Christ ist ein Zeuge, weil es so eine grosse Verwirrung hat. Parce que Dieu est accusé Weil Gott ist angeklagt et nous devons rendre témoignage pour lui. und wir müssen für ihn Zeugnis ablegen. Matthieu 24, Matthäus 24, verset 14. 14.
Il dit bien, sagt er gut, cette bonne nouvelle, die gute Botschaft, remarquez bien ce qu'il donne comme expression. tut jetzt genau beachten, was er für einen Ausdruck da gibt. Le fait qu'il utilise cette bonne nouvelle, Wenn er sagt, die gute Nachricht, si je vous dis, wenn ich euch sage, donnez-moi ce téléphone, geben wir mal das Nattel, c'est parce qu'il y a d'autres téléphones sur la table. ist es doch, weil es andere Telefon hat auf dem Tisch. Vous savez ça? Wisst ihr das? Vous savez qu'il y a plusieurs évangiles, Wisst ihr, es hat mehrere Evangelien, mais il y a un seul qu'on doit prêcher. aber es hat nur eins, das man muss predigen. Vous savez ça? Wisst ihr das? Il y a des gens qui présentent en disant que oui, l'évangile de la prospérité, Es gibt l'évangile Leute, die de... sagen, das Evangelium vom Reichtum, das Evangelium vom Gutsein. L'évangile où on est sauvé par le parler en langue, l'évangile qu'on est sauvé... Il y a toutes sortes d'évangiles. Es gibt viele verschiedene Evangelien. Mais Jésus dit, Aber Jesus sagt, cette bonne nouvelle-ci die gute Nachricht doit être prêchée dans tout le royaume muss im ganzen Reich verbreitet werden. et servira de témoignage. Und es wird als Zeugnis dienen. Vous savez ça? Pourquoi Wisst le ihr das? témoignage? Wieso das Zeugnis? Jésus est en train de nous montrer ici que Weil Jesus tut uns so jetzt zeigen, vous et moi, ihr und ich, on aime toujours penser que lorsqu'on doit évangéliser des personnes, wir denken immer, wenn wir die Leute evangelisieren, on doit seulement leur dire Jésus t'aime. wenn wir nur sagen, Jesus liebt dich. Ou aller frapper à leur porte, donne ta vie à Jésus. Oder klopfen und sagen, gib dein Leben Jesus. Comme si ça suffit. Und das so lenkt. C'est pas vrai? Und viele denken, das lenkt. Vous ne voyez pas souvent les chrétiens dans la rue crier Oh, donne ta vie, sinon tu vas partir en enfer. Habt ihr nicht schon gehört, auch so Strassenprediger, gib dein Leben Jesus, Et sonst beaucoup gehst du sont in die Hölle. convaincus que c'est ça Und l'évangélisation. viele meinen, das ist Evangelisation. Mais s'ils avaient bien lu ce passage, Aber wenn sie das hätten gut gelesen, pour Jésus, für Jesus l'évangélisation, geht die Leute ce evangelisieren. n'est pas la transmission de l'information, Ist nicht eine Übertragung von Informationen, mais c'est la transmission de la transformation. aber in den Leuten übergeben, mitzuteilen von der Veränderung vom Menschen. Nos actions parlent plus que nos paroles. Unsere Aktionen tun mehr reden, als unsere Worte. Parce que Dieu est accusé tout le temps à cause des chrétiens et des croyants. Weil Gott ist ohne Halt angeklagt wegen der Christen. Il y a des gens qui pensent qu'il faut tuer au nom de Dieu. Viele denken, im Namen Gottes muss man die Leute töten. Et combien de personnes ne veulent pas connaître Dieu parce qu'il y a des gens qui tuent le nom de Dieu pour tuer. Und wie viele Leute wollen Gott nicht kennen, weil es um Leute hat, die in seinem Namen gehen töten? C'est pas vrai? Ist das nicht wahr? Il y a des gens qui pensent que Dieu va torturer les gens éternellement en enfer. Viele denken, Gott tut die Menschen für Ewigkeit in der Hölle leiden. Et Jésus dit, Und Jesus sagt, vous devez rendre témoignage. ihr müsst Zeugnis bringen. Mais qu'est-ce que nous faisons? Aber was machen wir? Nous faisons ce que Paul dit dans Romains 2, verset 24. Wir machen, was Paulus sagt in Römer 2,24. Il dit, à cause de nous, Er sagt, wegen uns le nom de Dieu est blasphémé parmi les païens. Wegen uns wird der Name Gottes bei den Heiden verlästert. Combien de fois notre comportement Wie viel Mal unser Verhalten a plus causé du tort à Dieu hat mehr Schlechtes gemacht in Gott, que lui donner gloire? weder ihn zu verherrlichen. Et nous sommes dans le jugement de Dieu. Und wir sind im Gericht Gottes. Je vais faire lire un passage Ich möchte jetzt etwas zu lesen machen. dans Luc chapitre 7. In Lukas Kapitel 7. Luc chapitre 7. Excusez-moi. Luc chapitre 7, le verset 28 à 29. 28 bis 29. C'est un passage très important. Vous allez voir deux types de personnes. Es ist eine sehr wichtige Passage, weil es hat zwei Typen von Personen. Ich sage euch, dass unter denen, die von einer Frau geboren sind, keiner größer ist als Johannes. Der aber der Kleinste ist im Reich Gottes, der ist größer als er. Und alles Volk, das ihn hörte, und die Zöllner gaben Gott Recht und ließen sich taufen mit der Taufe des Johannes. Le 30. Aber die Priester und Schriftgelehrten verachteten, was Gott ihnen zugedacht hatte, und ließen sich nicht von ihm taufen. Remarquez bien, il y a deux types de personnes. On nous dit, Eben da hat es zwei Arten von Menschen. les publicains, c'est les gens de mauvaise vie. Und wir sind jetzt hat sie sogar gelesen. Zöllner sind ja Leute von schlechtem Leben gewesen. Ils ont écouté le message de Jean que Jésus leur avait donné. Und sie haben die Botschaft von Johannes gelost.
Ils ont accepté le message. Sie haben die Botschaft angenommen. Et le fait qu'ils ont vécu ce message, Und weil sie das haben gelebt, on dit qu'ils ont justifié Dieu. heisst, dass sie Gott haben verherrlicht. Est-ce que vous comprenez, les amis? Versteht ihr? Donc, quand ils acceptent le message, ils veulent vivre, on dit qu'ils justifient Dieu. Aber wenn jemand durch die Botschaft annimmt und danach lebt, heisst es durch Gott verherrlichen. Mais les pharisiens, Aber die Pharisäer c'était les religieux. sind die Religiösen gewesen. On dit qu'ils ont refusé le message de Und Dieu. es heisst, es ist da geschrieben, dass sie die Botschaft haben nicht angenommen. Est-ce que vous savez Wisst ihr? que nous pouvons justifier ou condamner Dieu dans nos décisions que nous prenons tous les jours? Wir können Gott entweder verherrlichen oder verurteilen mit den Entscheidungen, die wir treffen. Lorsque nous professons qu'on est chrétien Wenn wir sagen, wir sind Christen et que Dieu nous montre clairement quelque chose dans sa parole und Gott sagt uns etwas klipp und klar in seinem et Wort que nous rejetons, und wir es verwerfen, nous sommes en train de le condamner devant l'univers. sind wir ihn verurteilen durch das. En disant que ce que tu me proposes, Dieu, je ne veux pas, je veux celui de Satan. Und durch das sagen wir, Gott, das, was du mir willst geben, das will ich nicht, ich nehme das von Satan. Donc tout ce que nous faisons Und alles, was wir machen, donne gloire à Dieu gibt entweder er Gott ou le condamne. oder ihn verurteilen. Quand nous connaissons quelque chose Wenn wir etwas wissen et nous ne le mettons pas en pratique, und wir es nicht ausleben, nous sommes en train de condamner Dieu. sind wir Gott, verurteilen. Parce que nous sommes en train de dire, Weil wir sind mit dem am sagen, Dieu, je ne suis pas convaincu par ce que tu me proposes. ich bin nicht überzeugt, Gott, mit dem, was du mir willst geben. J'ai une autre alternative. Ich habe einen anderen Weg. Et dans ce monde, Und in dieser Welt il n'y a pas la neutralité dans gibt es le nicht conflit. eine neutrale Position. Nous devons prendre position. Man muss sein Lager wählen. Et c'est chaque jour, Und jeden Tag, toutes les petites décisions que je prends, all die kleinen Entscheidungen, die man trifft, ça décide tut nachher entscheiden, si Dieu est justifié ob Gott gerechtfertigt ou wird il est condamné. oder verurteilt. C'est pourquoi vous allez voir dans le livre d'Apocalypse, Und wegen dem werden wir sehen in Offenbarung, dans le chapitre 20, im Kapitel 20, le verset 4, Vers 4, on nous dit ceux qui vont juger à la fin des temps avec Dieu. dort wird beschrieben, wer du mit Gott im Ende von der Zeit richten. Durant les 1000 ans, Während der 1000 Jahre. on dit c'est seulement ceux qui auront le pouvoir de juger. Qui sont ces personnes-là? Es sind nur die haben die Macht zum Richten. Wer sind die Personen? Parce qu'ils ont donné témoignage Weil sie haben à Jésus. Zeugnis gegeben für Jesus. Est-ce que vous comprenez, les amis? Versteht ihr? Alors si nous Also wenn wir ne donnons pas témoignage pour Dieu maintenant, Wenn wir jetzt nicht ein Zeugnis von Gott geben, nous ne pourrons jamais aller donner témoignage pour lui dans le ciel. werden wir nicht können Zeugnis geben im Himmel. Dans le grand procès où Dieu est, In dem grossen Prozess, wo Gott ist, chaque jour, jeden Tag, il compte sur chacun d'entre nous. tut er auf jeden einzelnen zählen. Mon enfant, Mein Kind, est-ce que tu peux te positionner pour moi? kannst du dich für mich entscheiden? Parce que je suis accusé dans le monde. Weil ich bin um angeklagt in der Est-ce que je Welt. peux compter sur Kann toi ich auf dich zählen? pour que tu puisses me défendre? Was du mich kannst verteidigen in dieser Welt? Dieu a besoin de nous Gott hat uns nötig. dans ce conflit. In diesem Konflikt. Et ne donnons pas accès à l'ennemi. Und dann nicht Möglichkeit dem Feind. Parce que ce que Dieu veut, Weil das, was Gott will, c'est en prenant position pour lui, dass wir für ihn Position, Partei wählen, son nom va être blanchi de toutes les accusations qu'on lui a données. so wird sein Name wieder rein werden von all den Anklagen, die gegen ihn sind. Est-ce que vous connaissez qui vous représentez devant Dieu? Kennt ihr, wer ihr vor Gott repräsentiert? Devant Dieu, vous avez une grande importance. Weil vor Gott habt ihr einen grossen Wert. Le créateur de l'univers compte sur chacun d'entre nous. Der Schöpfer vom Universum zählt auf jeden Einzelnen. On a une fonction de juge. Weil wir haben eine Richterfunktion. Et qui est chaque jour que nous devons démontrer si nous sommes un bon juge ou un mauvais juge. Und täglich müssen wir zeigen, ob wir gut oder schlechte Richter sind. Dieu, chaque jour, il crie dans les oreilles de chaque personne ici. Und Gott tut jedem in sein Gewissen reden. Je peux compter sur toi. Kann ich auf dich zählen? C'est pas magnifique, les amis? Ist das nicht auch wunderbar? Le créateur de l'univers veut compter sur moi. Dass so ein Gott, der alles geschaffen hat, dass er auf uns zählt, Pour le blanchir. ihn eben rein zu machen. Est-ce que nous aimerons le Sein faire? Name. Est-ce que Dieu peut compter pour nous Kann Gott auf uns zählen dans ce conflit? in diesem Konflikt?
C'est la bonne question que nous devons nous poser. Das ist eben die Frage, die wir uns stellen müssen. Est-ce que Dieu peut compter sur nous? Kann Gott auf uns zählen? Et c'est pourquoi dans 1 Corinthiens 4, verset 9, Und wegen dem in 1. Korinther 4, 9 Paul dit, sagt Paulus, nous sommes en spectacle devant les anges et le monde. dass wir ein Theater sind worden vom Universum. Nous sommes observés. Wir sind beobachtet. Même si on fait des choses en secret, Auch wenn wir etwas im Versteckten machen. ce n'est pas secret pour Dieu. Für Gott ist nichts geheim. Et non plus pour Satan. Und auch nicht für Satan. Donc, chaque fois que nous faisons quelque chose, Aber jedes Mal, wenn wir etwas machen, ça marque un point pour Dieu entweder zählt es ein Punkt für ou Gott ça marque 0 pour lui. oder 0 für ihn. Mais le créateur de l'univers qui nous donne la vie, Aber der Schöpfer vom Universum, der uns das Leben hat gegeben, il espère dort hoffen, que nous prenons position pour lui. dass wir uns für ihn entscheiden. Nous allons prier et prendre des questions. Jetzt wollen wir beten und nachher Fragen. Notre Père, nous te remercions Lieber Vater, wir danken dir pour ta bonté. für deine Güte. Pardonne toutes les fois que nous t'avons pas bien représenté. Du willst uns verzeihen, all die Mal, wo wir dich schlecht repräsentiert. Aide-nous à partir d'aujourd'hui, Père, Du uns helfen ab heute, à être des témoins pour toi, Seigneur. dass wir Zeugen für dich sein Pas seulement de nos paroles, Père, können. Nicht nur durch unsere Worte, mais de nos actions. aber durch unsere Taten. Nous t'avons toujours mal représenté, Père. Weil wir dich immer schlecht Aide-nous comme repräsentieren. Jésus, Du uns helfen wie Jesus, qui est venu te témoigner sur la wo terre. ist gekommen und hat Zeugnis von dir gemacht. Merci pour ta bonté. Danke für deine Güte. Au nom de Jésus, nous t'avons prié. Im Namen Jesus beten wir. Amen. Amen.